Macet, cagak listrik rubuh, bro. Nak telon tangka nggak bisa jalan. Sopo sing duwe telon tangka ojo iso. Iki wis macet plaket Paciran. Bahaya, bahaya. Terlalu bahaya, nggak bisa ini. Angin puting beliung, nggak bisa. Ini semua, nggak bisa ini. Untuk trek nggak bisa. Alternatifnya lewat Paciran nggak bisa. Ya nggak bisa. Soalnya jatuh. Ujung pangka. Cagak listrik rubuh. Awas kesetrum. Hati-hati, awas kesetrum. Nggak bisa ini. Bahaya, bahaya. Harus hati-hati, bro. Rubuh. Jatuh. Ini. Awas yo. Nduk dalan, rubuh angin puting beliung, golokan rubuh kabeh wit-witan. Bahaya, bahaya. Bahaya, bahaya, nggak bisa. Iya, ini nggak bisa, macet. Untung tidak ada korbannya.